Kaseng United Democratic Party UDP lem baka parti Hill State Democratic Party HSPDP hagas balang kila sembiang ya kasenjam bapengkelan ya kenhun Regional Democratic Alliance ini ke RDA kepada ya kenhun senraplang jong di arteli parti Rilun ngilasem ya kawai garai bapengkelan ya jinglong terai lang baga kenhun RDA laong ubak medbak lengdo presiden jong ke parti UDP hadin kajing ilang bat ke parti HSPDP ha kajing don lang presiden jong ke parti HSPDP uba KP Pangyang ula ongru ba kinong ilam jong kini ki parti Rilum arteli kini terai rengkat lang hakipun teli gimat ki bekta ya kejela uba medba lendo ulai itu ba kini ki parti arteli kin saya kendo shen bat banjit ya kinong ilam bat mai jong kenhun RDA wala ke UDP bagi HSPDP ki kilometer lang setia ha ke election badang sudep na ke yang ba medba ula itu bagi ladon kecing semutu ban itrelang hadin jong ke election Rena kene kedau kini ki arteli ki parti kin saya trelang bad ban siam langru ya karai ha ke kenhun jong ke RDA ke parti UDP ke badon kan arngut ki MLA ke parti HSPDP ke badon arngut ki MLA ha ke yeng dor bar tawan ba ndreu peu ngot kit kon